ជំរាបសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើឡាយអំពីការរស់នៅបែបធម្មជាតិនិងការរស់នៅទីក្រុងដែលមានរោងចក្រដែលមានផ្សែងដែលមានឡានតើការរស់នៅពីនឹងមួយណាមានសុខភាពមួយណាល្អជាងចឹងហើយបានជាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ប្រៀបធៀបផ្នែកសុខភាពផ្នែកជីវភាពការរស់នៅការបដិបដាលការដែលនៅជំនបត្តិស្រែចម្ការនិងការរស់នៅទីក្រុងណែតាខុសគ្នាមិនញ៉ាំខុសគ្នាមិនសុខភាពខុសគ្នាមិនដោយសារតែមានបងប្អូនជាច្រើនមិនបានឃើញវីដេអូថ្មីពេលដែលខ្ញុំផុសចូលទៅក្នុង YouTube ដូច្នេះសូមបងប្អូនចូលក្នុងក្រុម Telegram របស់យើងដើម្បីឃើញនិងទទួលបានវីដេអូថ្មីថ្មីវិធីចូលរួមក្រុមគឺសូមចុច Link ខាងក្រោមវីដេអូនេះមនុស្សយើងចំនួនដើមរស់នៅជាមួយធម្មជាតិអាហារបានមកពីចាប់សត្វចាប់ត្រីផ្លែឈើនៅក្នុងព្រៃចំនួនខ្ញុំនៅពីតូចក៏តន់ខ្លះក៏ប៉ុន្តែចំនួនជីតាខ្ញុំជីតាទួតខ្ញុំខ្ញុំទៅស្រែសบายណាស់បងប្អូនសบายណាស់ហើយខ្ញុំជួលចិត្តចាប់ត្រីជួលចិត្តចាប់កែជួលចិត្តដាក់អន្ទាក់សត្វជួលចិត្តទៅហើយធ្វើឲ្យយើងសប្បាយរស់នៅសមាញ់ផ្ទះមិនធំទេបងប្អូនផ្ទះជួនកាលឈើប្រក់ស្បូវយកឡើងឬសូកំកែបកំក្អាប់ញុំហើយពេលខែខែតិចទៀតឥឡូវហ្នឹងក៏សម្បងត្រីណានៅស្រែពីមុនសម្បងណាខ្មែរយើងចំណាំនិយាយថាអើឲ្យដាំស្លោឲ្យទៅក្រោយផ្ទះអូមហូបបន្តិចតែមកហ្នឹងបានត្រីមកចកោបានកែបានក្តាមបានវៃវៃដែលយើងញ៉ាំហើយបន្លែនៅចិត្តផ្ទះស្លឹកបាសទយោងជែកស្អំចឹងហើយបានជាចាស់ពីដើមអាយុបានវែងតាខ្ញុំសិតតែ80 90ណែតាទួតអីអាយុវែងវែងណាហើយខ្ញុំទៅលេងម្ដងម្ដងសบายសบายហើយមិនជួបបាយពីដើមមានអីទេបងប្អូនមានតែអាទេគោមានកង់មួយហ្នឹងហៅអស់ចាយមានកង់មួយហ្នឹងអស់ចាយហើយខ្មែរយើងវាមានយើងហៅថាអ្នកស្រែអ្នកចំការអ្នកចំការច្រើននៅតាមទន្លេហើយច្រើនតែមានតាជាកុងម៉ាអីជាជំនឿចិនដែលគាត់រត់មកពីប្រទេសគាត់ក៏ប៉ុន្តែសบายដូចខ្ញុំនៅតាកែវនៅព្រៃកបាហើយដល់សបោស្រូវទៅយកស្រូវឆ្លងស្ទឹងនឹងទៅដូរនៅកោះធំស្អាងកោះធំឯងបងប្អូនប្រៃស្ដីប្រៃតាដួងឯណានានៅម្ដុំហ្នឹងដែរណាសបោឆ្នាំសបោពោតហើយយើងនេះសបោស្រូវអញ្ចឹងការផ្ដាស់ប្ដូរគ្នាអញ្ចឹងហើយពីដើមគ្មានរត់យោអីទេបងប្អូនមានថ្មធំធំហើយតាមវត្តឬក៏គេមាននៅនាំគ្នាទៅស្ដាប់អាយ៉ៃស្ដាប់លខោនបសាហើយរស់រាយសប្បាយណាស់មនុស្សជួយគ្នាណាស់ហើយមនុស្សមិនសូវមានគេហៅគំនុំគំគួនឈ្លាននេះអីក៏រស់នៅសមាញ់ចឹងហើយបានញ៉ាំណាការរស់នៅតាក់តងការញ៉ាំកញ្ញាមានត្រីមានកែដូចខ្ញុំហ្នឹងនិយាយចឹងបាយច្រើនបុកបងប្អូននៅស្រែគេបុកបុកហើយគេអុំគេរែង
nếu mình men đối dương kênh mà sinh đối dương là lợi thế ai phật khi ông có chỉ biết khi ông có ban tên nói bèo về hia cho nên chụp ra muối số bài năm ông bảo chúng ta từ khuya cố tam phơi nắng bay cái tuôn phải bay bay anh em cao thì đam số bốn năm bèo bóng bầu là lấy nó làm sao làm bẹ có tuôn thấy hay thấy tam ô tam ấy nó sẽ vậy hơi nè đa tam nhóm con không mấy bẩm bay cho nam dập cho nam nhóm dù chỉ là nãy tôi buộc nhóm hiện chết cho bè đấy dù thấy buồn thấy khỏe mấy tận nơi kia ở tại thơ sẽ lại sẽ vậy nó không buồn nó không mấy bà cái chấp thấy chấp cái về miền sna về môi bánh vô mà tăng chất cao ông tăng chất cao ông quý lưu thơm mò tay nhằm tay dây tay bài nóng còn sở lãnh khi ông phóng còn áo bài áo ông bắt tay dưỡng bọc mà chú ông bắt ông chấn mà hôp dưỡng sở bố bà lai sở bố trầy sạch môn tì ấy ấy bị đàn á chú cả đáo đại dưỡng tầm phá là nó mà tia chuyên ca miền môi hỏi chúng ta nè kì cặp hai chuyên ca đó cái trái kia tiết ông con chất lõ ná sọc phía đám chất lõ ná cặp cô môi dân trái tên linh tinh linh tinh ra mà phun nâng chẳng nhắm lõ chuyên ca miền tôm xa rái khi ông chôn chật tầng này sẽ tạm tôm nâng phù chó là hơi hai khi ông mà xá khi ông cặp đây tờ bột đứng khi ông đâm tháng năm chúa đâm bay ở cha cha là đấy đâm spay đâm một tê ấy chứ chấn nhầm là ó cho là ca là ó bút là cam là ó nhưng trời ngày trời cho sốc cập phim là ó sốc cập phim là ó nó bông bông mơ hơi miên tực tháng nào hay bà cường sử văn nơi sọc sến tịch thân áp chú. Tịch thân áp chú cũng hay nâng thua ai quát sử bài hay bán trầy nâng còn dòng mà thư trầy nghĩa trầy cho áp ọ sử bài của nơi tạc cao ní miên kẻ hào thà plâu nâng ná thơ lọc nơi nâng cứ thà miên vì bằng thông thông chấn ná thôn môn nâng ná thơ lọc dân lắm cứ thà miên bằng ôn nó kinh tế hỗ trợ mau ban trợ chẳng có vấn đề ban nhà ha khá đại thua ở cả trận đoàn môn của ba nó bằng ôn chỉ người chọn đối chi ở sân Europe ở sân Europe này thua ở slap trận mà đại miền trung nó có slap ở sân Europe của tới chui ở toàn bị phun bình tới tại miền Sài tại miền ấy ở miền là na tới còn là phun bình phẩy cơ bản nâng còn mẹn đi đá bảy màu bốn màu nó sọc phía đám chừng như lòng mùi tiết đại dương phẩy nâng cứ ớt thông ớt thông ấy bà ca nơi nơi chọn một nâng gà một khó một bọn bọn một khó một hai bẹt nâng cái bị chẩn đoán đám nâng tích túi nâ tích túi nâ miền tạ pet nơi nằm ping nâng pet pet thông dừng hai bậc kết miền li pet ai cứ chôn nằm miền oro bixia say say khi nhắm nơi bị tơi hơi còn o đại bằng con khi nhắm nơi xa xuân nhắm dễ hiện ai bằng con khi nhắm hiện nơi sờ lá quan thà tại miền tạ bay thân nặng mà xa bỏ quan na này miền ta bà ly mà nè đau bay cho anh bằng miền lập biếm nè đó mong bốn miền lập biếm nè chẳng hai ca luôn này bị mà chờ non tay mà chờ non mà chờ non tay mà chờ non prai trul prai trul nãy đầu dương playing sầm mai chùm liêng sầm mai tâm chạp học sắp chiến ta sầm mất ta sụp mặt ai khi nhóm toàn cả hai viên vùng bò xe miền bản năng xe start nâng khi nhóm thông máy và khi nhóm tầm mưu cái song start Olympic nâng ai chở đọc băng chấn ca ruông nâu mà chở non cơ rồi nâng co
còn ba đài nãy bà bốn của sọc khá bị ba cái chạy ọt thông nà nà bị đa bản mình nàm thông thông ai vạ sáng khá ọt toàn miên tê đôi dạ vạ sáng bầu lý dô ấy bắn chân hai bàn chiên này cử đoàn môn nâng miên nạ khuân nạ ấy chẳng có phân tay càng nà dương ruồn nâu tạm thua mà chết phải chưa tặng ơn nâng sức là vitamin bần lại tặng ơn nâng vitamin bóng ôn nà chẳng bàn vitamin á nhắm cả rất phải tỉnh bó miên vitamin A miên vitamin A B về miên B môi B môi B đọc P nè B miên chả nè B môi nâng là khăn ông cực tuộc bóng ôn co sầm râu khứ nhé họ B bóng môi nâng về chui sợ sai và sát B đọc P nâng viên miên nơi khăn ông sầm nay à ha dân lại chứ chân hơi bàn chia bóng ôn bị đám cần ai dân nhâm chùm râu đi chăm nhâm sầm râu màu với nhâm sầm riêng bóng ôn bóng ôn mình bắt lên vitamin các bạn đại nhâm lại chứ chùm râu ủa, ông bà má tha, sự ca địa bò xoay đi mặt đồng, pin bọc mùi, cà rất mặt đồng, xoay mà chỉ hiền, miền bơ, miền ấy chấm khúc cho bao bằng bồn, vitamin A có miếng vitamin B có miếng vitamin C, ao ta là bao na chú anh bằng bồn nhắm từ, khơi nhẹ. Bờ sân chỉ dương trong ban vitamin bị thoa mà chết vì là on á hai miền tầm lại tháo nên sẽ dương phê bơ miền thì dương chê xâm thủy cực tông thê sở đại số bốn á số bốn á hai mình thay được tiết bằng bốn áp thay chẳng này luôn này thoáng chết biến vitamin cực mốc đại dương mình ba tập thay như thế nè hôm nay là ha chết protein nâng miền cực mốc hay là o tia trái sạch mòn mòn tia nâng bổ mòn bổ tia chẳng hai bàn chia hai trái ngay trái cháu bà rồi sát tiết chẳng hai bàn chia mình nè nà thuộc luôn này sài luôn nơi chúng cá đào ban mà nơi ti cầm miền lời chỉ bị xét bon cho năm khmai nâng chung sờ bài na để lên sọc biết khmai như này anh ban để lên sọc cầm nát mà đom pi bảy ngày nâng sờ bài na từ hồ thấy từ bẹt phai chư từ chi khát đam nè từ chi tùm lông bộ sọc dương ao tài bom bon thôi nơi bên cái đáy áo tầm yên đây pram mai buôn chí rung bay mai buôn chí rung bong bong đam luôn ai bán ta spay tà cuôn mà tê sẽ khởi khúc bước bong bong là lỡ ngọn liền vô lời chôn chất nhắm à ha vô nãy xôn bay ta nạp bàn đau làm ở đây cái đáy có chôn chất chá chá nâng khờ ác lê tê chùm đây khám ai nâng là khám ai dưỡng tình nơi Presno tình nơi tên mê kỳ la nè, cái này nâng sư cho ca nè đó là chân tới sơ bài hai đàn bê bọn ấy rư có ní ấy cái miếng xa, cái hạp xa lụa bà lạc tập hào khám ai nâng cái lụa chứ khởi cái lụa mất tê cái lụa cô này nè, khá vô mặt đam nè đó là chân tới lõ bông bông chân nè nấu chất thoáng mà chết là ô bàm chả có phần tay bằng hà môi cứ ca ọp rung côn, ca sắp xa cả nay dân tay nơi chung ngay côn dân lệnh bàm tay riêng nơi sẽ là ô chắc đắng chân hai bởi tế kê chuyên lướng kê kê khom hai nâng tất phương xung khăn nè và nơi sẽ lái toa là dân chè nà mai do tức chọn thực liên tốt sọc mai dân chỉ vì sẽ khai phẹn tự ca sợi tôi tự quỳnh
អ្នកនៅទីក្រុងធំធំជឿនលឿនទី1ផ្ទះនៅមកវិចមកវិចផ្ទះល្វែងផ្ទះជួនកាលជួលគេមកកតុបទូតែទី1ចាំខ្យល់អាកាសដឹងអត់ល្អនៅទីក្រុងខ្លះសបោផ្សែងសបោធូលីសបោឡានថ្លង់ណាបងប្អូនហើយអ្នកណាដែលគេគោរពតែគេអត់ស្អីសប្លេបើខ្មែរយើងជួនកាលចេះតែចុចអើយតេតតតេតតថ្លង់ចាក់មេក្រូឮឮឮឮធួឲ្យរំខានឆ្លោះគ្នាក៏ច្រើនគ្រាន់តែផ្ទះជាប់គ្នានឹងខុសគ្នាបន្តិចបន្តួចសម្រាមឬក៏ដីមកទឹកហ្នឹងក៏បានជាឆ្លោះគ្នាចឹងនៅទីក្រុងវាមានបញ្ហាច្រើនទាំងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តជួនកាលយើងទៅធ្វើការជីឡានឡានមិនសិនតិចទាំងមិនសិនតិចកន្លែងធ្វើការមិនសិនតិចដល់ចឹងយើងអត់មានពលកម្មអញ្ចឹងយើងនឹងឈឺជំងឺ3-4ហ្នឹងដូចខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងលើឈាមទំនោមផ្អែមកង់សេមហារីកណែដាច់សរសៃក្បាលព្រោះជួនកាលយើងមួម៉ៅនៅយើងកាលណានៅជុំគ្នាធ្វើឲ្យអារម្មណ៍យើងអត់ល្អព្រោះខ្លងបងប្អូនខ្លងហើយធ្វើឲ្យយើងចិត្តយើងមិនសប្បាយបើយើងឮសូរសកាកៅឮសូរចាបជុំអីហើយស្ងាត់ទៅយើងសប្បាយណាស់បងប្អូនអញ្ចឹងហើយក៏ប៉ុន្តែជុំបើខ្ញុំត្រូវការលុយណែអញ្ចឹងហើយបានជាពេលយើងធ្វើការគេទុកឲ្យយើងឈប់ថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យព្រោះមនុស្សត្រូវការលុយទៅតាមសម័យវិជាទៅតាមការងាររៀងខ្លួនអ្នកមិនចេះតែធ្វើការនឹងកម្លាំងដូចខ្ញុំបានជំនាញអញ្ចឹងដល់អ្នកចេះតែដូចខ្ញុំជាពេទ្យគ្រូបង្រៀនវិស្វករអ្នកជំនួញខ្លះគេធ្វើការនឹងក៏ប៉ុន្តែបើអ្នកឯងធ្វើការនឹងបញ្ញាអត់មានបច្ចេកពលកម្មទេអ្នកឯងមិនឈឺនៅពេលសរសៃអាទិត្យទៅបើអ្នកឯងមិនឈប់ខំរលុយទៀតអ្នកខ្លះព្រោះមិនដឹងព្រោះគ្នាធ្វើអត់បានព្រោះលក់ដូរដាច់តែថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងហើយដល់រវល់ហើយញ៉ាំខុសពីអ្នកនៅស្រែចម្ការទៀតបងប្អូនអាហារឆ្អិនស្រាប់អាហារសបូខ្លាញ់អាហារជៀនហើយអ្នកខ្លះញ៉ាំច្រើនច្រើនទៅជាធាត់ហួសអញ្ចឹងហើយបានជានៅទីក្រុងខ្លះតា50អីចាប់ឈឺធាត់លើឈាមទឹកនោមផ្អែមមហារីកអញ្ចឹងហើយនៅក្នុង2ថ្ងៃដែលយើងឈប់ហ្នឹងបើសិនជាមន្ត្រីរាជការយើងត្រូវឆ្លៀតនាំកូនយើងទៅស្រែទៅតាមតលេស្ទូចត្រីឲ្យកូនយើងពលកម្មនៅពេលដែលវាអាយុ1ត្រូវឲ្យវាហាត់ប្រាណឲ្យវាលេងកីឡានឹងឲ្យវាលេងភ្លេងរៀនភ្លេងរៀនអីទៅអារម្មណ៍វាល្អវាមិនខូចទេបងប្អូនតែមិនអញ្ចឹងទេវាទៅក្មេងឥឡូវវាទៅជក់ម៉ាវាទៅបង្ខំម៉ូតូវាទៅអារឿងមិនល្អធ្វើឲ្យយើងនេះពិបាកដល់សង្គមយើងអញ្ចឹងនៅទីក្រុងមានចំណុចខ្សោយអញ្ចឹងហើយបានជាមេផ្ទះនៅទីក្រុងក៏ដែរក៏ត្រូវតែចេះធ្វើមហូបណាដែលសមាញ់ទៅទិញនៅផ្សាររបស់ថោកថោកយកមកហើយសើប្រើខ្លាញ់ជ្រូកច្រើនពេកយើងប្រើប្រេងស្រុកយើងក៏ល្អណាហើយយើងមានត្រីមានមាន់មានបន្លែអីយើងញ៉ាំតាមរបៀបសមាញ់សុខភាពនៅក្នុងគ្រួសារយើងល្អចាំបានជាខ្ញុំមើលនៅតាមផ្សារខ្ញុំចូលចិត្តទៅផ្សារហើយជាពិសេសខែនេះផងបងប្អូនត្រីល្អណាស់ហើយយើងអាចយកមកធ្វើកំពឹសអាចយកមកទិញមកគីឡូ2គីឡូអាចចេះធ្វើប្រអប់ខ្លួនយើងមានប្របាអីទេបងប្អូនត្រូវការតែមកដេញកលលីងអីប្រឡាក់វាទៅ
chạy thư chú luôn dương ôi tôn chào dương nâng ba lõ ở cua xa dương nhanh lõ nhằm chân anh hai miên sọc nâng tì cơ rông sầm khám cứ nóm côn dương tới chạm vạn sang đài miên cực nâng sọc xa lấy sọc dương cái mà tới nóm tới thì miên khai ngay cả lòng thì dễ được vạn sinh là chương việc thông tích thử cả ọp rung khoản tài lấy cũng sâu áo côn lên à, iPhone phê cũng chụp tự lên phê dưới biên phê về liên ai phải bố chùm đại vị chia lấy ca cầm xa này lấy nơi khăn ông nâng thử ngọt có phân tay dân tư cầm biên này nôn thế bố nơi khăn ông nâng biên mà chùm hiên lõ mà chùm hiên bên lõ nạc lát mưa ta chậm hiếm mình lọ kê chú nê kê bà chai kê dù dù ta khốt ở râm nâng mưa Facebook nâng YouTube khá lạc ông mình lọ chẳng dương ca ông bà rung con chai dương nâng cứ tha dương bà giác cầm áo mơ hát khốt này bông bồn nâng sử mai lên cả na dương ai con chai hai cả na dương không chẳng tới tới dân tới ta hát này sọc bình đó về miền club hay bỏ hát tới dân bẹp mua bẹp ấy xuyên cả ao dân bẹp tầm đây bẹp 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 ngay là nghĩ ấy dân đoàn khuyên đa rư cả chặt lê như roa mà ế rô bách ấy sơ bài hay ở tầm miền đây dân đam miền tầm nam miền fly chơ miền ấy tới sốc cực hiếp lọ dương bám chặt vạn sang đôi covid dương bám chặt vạn sang xây cái đó tầm miên vạn sang dương thấy thật chắc hơi bỏ dương miên lấy tiền vạn sang này đại ở toàn cái chuối có dương ai tới pasteur có miên vạn sang chẳng cả luôn nơi toàn sầm máy nơi thì cả lòng thấy lưỡi chiêm thấy con xe mai đi thấy tực nôm phải phù sự bố bông bồn thấy nâng chuột bà rây thấy nâng à stress phù dung khóm đập bay ruột dung khơi mà nè khóm á đập bay ở tên toàn cái lãnh thức ca khóm á miên bà tô mua khóm có bánh tay bảo sân chỉ dương của rút chúc bác của càng nàng này cái lãnh mà đưa chờn tới tại miên chúc bác phải lỏ tiên dương cổ rút chút bạc trâm trâu chỉ tạm là bươn chốc lương stop chốc anh kênh anh tới dương cung tật tật đó là thế hai dương khứa nhá ngạc đài cư nâng chút bạc thua ở bạc bó đá kê tiết bóng bốn khi mà nát áo khăn phòng màn ngay nâng ngạc khủ bàn môi mà lên phía đây nâng bánh thép ta áp bú cân slap ô bù hiến phê tùm mòm chê nế bóng bốn khơi nhé chân hai bàn ruột nơi tì khá rong khó dì môi ruột nơi chôn nợ bóp nơi tì khá rong sụp bồ à hà đài thua là dương thoát nơi chôn nợ bóp sụp bồ à hà tam thoa mà chết dân ca bí thiêm bí nâng ở bóng ôm bị chà rà ná bên tay dương thưa bàn đấy tại nơi tì khá rong có dương thê bán đôi khi em bán thử liếp mình nơi chốt nóm con dương tới sài ta mà phây cái lỗ pin phim pin tới việc sổ bộ sài nè nhằm bài chùm môi bom ôn rưu ấy tới nóm con dương ở sqal sâu ở sqal cô ở sqal ca stu trái ấy bố khmai dương cứ cả sĩ căm nè dương trái tới sqal tầm ơ bán chỉ vứt dương ở ruộng nơi khăn ông xung cung khmai dương mà hai đứa giam chẳng bao dương giam là o dụ dương về hai mình che chứ đấy bọn tôi mẹ anh thay là nam che chứ đấy à cặp tay cặp bóc cũng bắn tay chung cá là cặp tay cặp bóc con mình chứ đây mình sao miên chứ bà đa sai của dương che cà phê luôn dương mình sao che vui che sờ bài đa sai dương che ở play sờ bài đời dương che tay play đời là o nè được thì ông thà dân bờ dân ốc sót với plain ta sẽ mất plain bờ ran dân nẹo cặp plain na đại kỳ chơi hay mình ao bắt qua chứ
สำคัญมันปั๊บปอลเก้สำคัญนะบางคนทั่วไว้ไว้ก็ได้ในในเสาะกบไปนั่งกระทายยังทั่วไอ้กบกลุ่มเอาปั๊บสมไปแต่เนี่ยขมายยังก็ได้มันเลยเสาะกบเล็กกระรุกใช่ไหมยังสบายกับปัญตาเอาปั๊บปอลเราเนี่ยชิดคางกี่กระรุกจังหายที่บ้านสกเรย์สก๊อตก็นายยังกระรุกเก้บ้านสกเรย์สก๊อตบางคนจังหายกับพริบทีบระเวียงการย้ำการรู้นึกการดอดันทำการบันดอกบันดาลระเวียงตีกระดองหนึ่งชุดหนึ่งบอดนี่สำคัญนะทุกคนฉันหายบางทีในระบบสองไงก็เอาเนี่ยในตีกระดองนั่งจ่อแต่ช่วยเนี่ยชุดหนึ่งบอดเปียกก็หาจอมบุลท่านเหมือนหาจอแต่สิ่งก็เอาลอยแต่หอพักแต่หอใส่ช่างไงดิแต่สูงใส่จมูกแต่ทั่วแก่จมูกจังดังหักแต่กอดรู้ในระเบียบไม่ไม่ก็กอดรู้บ้านดูเจียค่ะเนตเนยเหมือนดูกระดีเนตเนยรัตนกระดีจนเจียรู้ในดูปิดายังดำเสลื่อดำเสลื่อดำยำดึงโล่งจับสัตว์ไทยก็ปนตายดาวิบวันวิบวันแต่ยังไงแต่ใกล้ก้อนเอาแจ้งเธอจุก้าเอาผู้กำมุนจุก้าบนจุ่มมันแม่นยังแต่ยอดในบกกอดอ๋อกอดคืนแต่ตึกในที่ปรีเชื่อกอดรู้หนึ่งปรีเชื่อขยมยิ้มทรวงรู้หนึ่งปรีเชื่อยิ้มแต่ยอดจอดตึกก็ยอดดำเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจใจจุลุจุลุให้บางเกิดดัดดัดใช้ให้เกิดผลลัพธ์เติบยอดเธอจะล้อการรู้ในขนมเปรย์สัจจรัตยติท่อหล่อนะเท้าสมันมินสกปรกก็เป็นใต้กลายคลากระเตยแต่ยังแจกใจเอาก็ตุ่มล้อแจยำแจไอหรือเบียบเธอเขาเบียบฉันเบียบไอ้จนกาก็อับดังเจี๊ยตุ่มรัวต่อต่อปิดโดนกากอดมาก็เธอเดินจังจังหายแบนเจกากาแต่ยืนตื่นดูกระรีกระดอยตื่นแบบนักรีตื่นสายจุ่มกากระดอยยิ้มตื่นแต่มือหายตากลัวเธอไม่งั้นการปิดด่านปูสแตมเพลงนะบางคนนั้นเบียดอ่ะไอ้ยันนั้นโดยอย่าเลยที่การการเสียนวันเขียมนั้นเบียนตะกระจอกจับเบียนตะไอ้นาไอ้ฉงันปันใดกับปีด้านกว่าเธอเสร็จเกย์ฮาวเสร็จยู่ปมวยคายเนาะเสร็จลาตึกแล้วเกย์เฉินพรัวเสร็จอีแอร์นะเขาเคลียร์จังจังหายบานเกียร์อาหาปีเฉินวันดาวให้เมื่อเฉินวันแล้วเขาเคลียร์เฉินนะเขียนในปีโต้ในซาสูนนั่งสัตว์บังไอเขียนมาจริงๆนะดาจับไรจวดไทยคำสูงใจไปแล้วแล้วเขาดาลเขียนจะให้ดังใจแล้วเขาจะดาในขนมตึงทองขนมไผ่ไทยในเปียบเฮียเธอเสียไอบ้านจีเยี่ยงจุลท้าโอจีแบบพิมเนี่ยสลายจีพิมเนี่ยกระองของนี่จะหายบ้านจีทั้งไงนี้เพียงจำเปรียบเทียบภายในสกปรกภายในจีบเพียบการรู้ในการประดับประดาการในจุดหนึ่งบอสสลายจมกาในการรู้ในตีกรงในแต่เขาเขียนไหมยำเขาเขียนไหมสกปรกเขาเขียนไหมจากการลายระบักยำหนึ่งปีเปรียบเทียบเรื่องในจุดหนึ่งบอสในตีกรงนั้นมีแต่ปัญหาสมบังปอนชรีสมอากุลสมสมดีบดี